Bismillahirrahmanirrahim. Salamu aleykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı izləyicilərin qızğın qarşısında biz Məmməd Abdullah Yalçın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 20-ci yanvar yüksənbə hər yüksənbə günü at digəndə huzurunuzda bir həftə ərzində pulub ötən məlyumatımız Şərq Türkiyəstan və dünya gündəliyi ilə əməkşim xəbərlərini analiz etdiyi şəkildə huzurunuza sunub gəlib atomuz. buguni oldi bilan e, har haftanikidek xabarimizdi ng muhim mazmunlara bir ko'z yugurtib o'taylik birinchi xabarimiz amerika abon palatasi yana xitoyga qarshi yangi qonun loyihasini ma'qulledimavzuda xabarimiz bo'ldi va shundaqlab amerika va yaponiya xitoyni kaskin ogohlantirdi mavzui xabarimiz shundoqlab nupuzluq ulamolar va allih necha tashkilot xitoyni islom dunyosiga qaratgan saxti tashviqotiga qarshi bayonot e'lon qildi mavzu xabarimiz bo'ldi va xitoyni jinoyatlarini surishtir qiladigan xalqarolik organlar kuchaymoqda mavzuli xabarimiz va xitoy bir oy ichida oltmish mingga yaqin odamnin virus sababli o'lganligini e'lon qildi mavzuli xabarimiz va shunaq buyruqini sharqi turkistonda ijro qilinishi muzokara qilindi mavzuli xabarimiz va xitoy uyg'urlarni xitoyning chog'inni tabriklashga majburladi mavzuli xabarimiz va istanbuldagi chag'illiq faoliyatga uyg'urlar nomi qatnashshi muhajiratiklarni g'azibini qo'zg'idi mavzuli xabarimiz shundaqilab germaniya bilan xitoy o'trisidagi sovda qizil raqami davomliq oshmoqda mavzuli xabarimiz bularni sunushqa tirishimiz inshaalloh unday bo'lsa birinchi xabarimizdan boshlab ketsak amerika Avam palatasi yana xitoyga qarshi yangi qonun loyii ma'quldedi qadrli ko'rinmalarmiz albatta kundulik xabarlarimizni kunduligida ko'ryopsizlar haftalik muhim xabarlarimizi davomli har haftadugidak chiqyotidi bunga o'xshash xitoyniki jinoyatlarga qarshi eling'an qarorla qonunla degandek bu Amerika amirika palatasi xitoyga strategilikbu qaror strategilik nefcheklaydigan qonunli mutlaq ustunlik bilan ma'qulli haqidagi xabar fransiya xabar xalqaro radiosining xabari bu xabar amerika jummuriyatlar partiyasini asos qilgan amerika o palatasi o'n ukkinchi yanvar amerikaning strategilik neftasi xitoy bilan munosabati bor o'rinlarga setilishini cheklaydigan qonun loyihasini ma'qullaan biz esilard bo'lsa o'tgan amerika bu parlamentda jumhuriyatlar egallagan va shuni ko'rsatgan nomzodini nansi pilosi xonimni o'rni keganliini degan va e, u kap bilan ilingan bir qaror ya'ni e, mutlaq ko'p sonli holatda buqonun laisi amerika aon palatasida uch yuz o'ttiz bir ovozni qo'llashi to'qson yetti ovozni rad qilishi bilan ma'qulliqdan o'tdi e, jumuriyatlar partiyasini parlament e, a'zolari bu qonlaisini qo'lagandan boshqa demokratchilardanmi bir yuz o'n uch parlament a'zosi bu qonunni қолайды ғаллар ә, сепеге көшілді. Қабарды ә, қайтқан әші Америка Аван энергия бәс соды көміттірі әйсі Кейті Макморрес Родгерес қойған бұ қануыны. Ә, бұ қанулайызда Америка стратегелік ә, нефт сапсы СПР-дің әр қандық нефт мақсулатларының Қытай Компартиясы егдаркелік қылыдыған. Егдаркелік ә, қылған, яқы ә, контрол қылған, яқы Қытайның тәсіріге ұшчырған әр қандық орынғы сетеш чәкілінді bu qonun amerika energiya ministerligidan xom neftning xitoyga eksport qilinmasligiga kafolatlik qilishni talab qildi ekan. kayti makmorri rojers xonim e, so'z qilib Amerikaning strategik neft amerikani siyosiy maqsadda chekindirish va bir qismini xitoyga sotish Amerikaning davlat bexatarligiga zo'r tahdid elib keldi degan shaklda so'z qildi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak, e, amerika va yaponiya xitoyni keskin aqahlandırdı mövzulu xəbərimiz. Əlbəttə bu rayonudki bulubmu Tayvan ilə buluyatqan Xitaynın Ötürsiki Kasken rayonudki ciddilik və bu rayonudki davamlı halatı Xitaynınki Beşamlıki rayonudki dövlətlərə səlavatqan təqtidləri. Rayonudki dövlətlərimiz uzun müddən buyan Amerika xatırlıq dövlətlərinə nailıq münasibəti öyrəntişə xitoyningi kunsiran bu tahdididan qutulish uchun shundaq har xil shakldagi kelishimnomlar bilan o'zini kuchlantirish uchun harakat qilyotudi bu shuni jumlasidagi bir xabar amirka yaponiyani tashqi ishlar va mudofaa ministrliri

cevap kaytırdı Allah kanı bildirdi. Müşahede ki söz yani müşahede ki ...kin, akbarat ah ilan kalışı gandı kılgan söz de kıldı bu söz ne? E, Lloyd Austin bu vakti toktulup Amerika'nın Japonya'daki... ...herbi her bir orullaştırışını elalaştırdı hakkında tarihi karar çıkarıl Allah kanı bu müzakir ki... Bu özgertiş müsabısının işkemen 25 yıllıkçı devamlaştığı Allah kanı düşündürüp Japonya bile Amerika'nın Hıhtay'ın mukumsuzluk hareket edin ortak endişesi var yapın ya bile Amerikanın. Amerikanın bilen, yapın Amerika'nın. Ben Amerika'nın yadro kurallarını özgü alan barlık iktidarlar bilen Yapunya'nın kogdaş iradesini yeni bir katım takitleyim. Hem de öz ara bir hatarlık kilişiminin 5. maddesinin Sinkaku aralığı maskeli dağılıkını takitleyim dedi. Yapunya Sinkaku dedi, ''Hıhtay bozu bir adımı, minan dap duru atkan, uşuklu atkan bir layım bağım.'' dedi. E, Austin, Tayvan meselesi hakkında toktulup, Xitaynın Tayvan ətrafında hava və dəniz maneuverlərini köpəltməsi arqalıq bu rayonda yeni normal halatı şəkilləndirir. Yeni normal halat yaradışqı tərəhi vət qanlıqını. Amma Tayvanın işğal edilməsi yəqin deyilən sözünü kəsib əta bilmədiyigənliqini eytdi. Yaponiya Təxcir İşlər Naziri Hayashi Yoshimasa bəsa Yaponiyanın Tayvanga tutğan siyasətinin özgərmədiyigini bildirib Xitaynın Tayvan ərlığı ardılışığa qarışdırırdıqını. bildirdi shundaq qilib amerikani okiavadii harbiy mavjudlikni qayta tashkillash qaroridan rozi ekanligini aytdi e, bu so'zda xo'sh yana bir xabarimizga kelsak nufuzliq o'limolar va alehnachi tashkilot xitoyni islom dunyosi qaratgan saxti tashviqotiga qarshi bayonot e'lon qildiqadrli ko'rmanlarmiz albatta o'tgan hafta asosliq kun tartibimizdigi bir xabard e, hammamizga ma'lum bu atalmish o'lima e, nomidagi maxluqlar vatanimizda uch kunlik ziyorat xitoynin e, taklifi bilan e, buyerda ziyorat qilgandan keyin v ziyorat qilish jarayonida e'lon qilgan busafalar butun dunyodaki albatta biz boshda uyg'urlarni g'azibini keltirish bilan birga har bir, bir vijdon egasi butun olam dunyo musulmonlariniki n ko'z ko'ringan har qaysi davlatlardagi olimlarni muhazibini kaltirdi bayonotlar rad qilindi bularniki shuning keyinidan istanbulda chong bir axborot e'lon qilish yig'ini uyushtirildi xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi tarafidan islom dunyosidaki shu eng nufuzluq olim o'limola shu yediki akademiklar qatnashgan bir yığın boldum İkmanxanda ötküzüldü İstanbuldakı Çömrükhanda. Bu yədə 15 yanvar ötküzüldü bu xəbərət. Biz əlbəttə təfəsilə halatda bunun təfsilatını gündəlik xəbərimizdə bədə. Amma bu bəyanat elan qılış yığınını xalqara Şərq Türkistan Təşkilatlar Birliyi təşkil edib, arxaiv dövlətlərdən kilib yığın iştirakları 30-dan artıq nüfuzlu ölmə və mütəxəssislər söz qılıb. Hamısı ayrı-ayrı söz qıldı. Hətta onun sözlərinin hamısını ayrı-ayrı halatda ayeti kan külümde ihtimal uçur vasıtadım o ayet kaldı bu bende. Çünkü her bir alimden ki özünün manlıkan yüz manlıkan geç küçülür var sözü kulak silindiğan ölüm adamdı bu. Bu mesela dünya Müslüman cemiyetler ki yaşanır ise Ali Raşid Noaymin'in hitaşçılık ettiği ömekten Şark Türkistan'ı Allah kadar bayanatlırga uyardı ilan kanasından hem mesela bu sefsetlerde her birisi ayrım ayrım küçük şekilde raddiyədir bu xəbərat uh, elan qılış yığığında. Uh, məsələn, bu uh, şu <coughs> en başta Mahmutcan Damollamlı'nınki ölüm adabirlikinin muavin rəisi onun sözü ilə başlanıb, o bu yığını orlasdırılmasıki orlasdırışdığı məqsədləri uh, sözləb ötəndən kin uh, birinci söz qılanan kişi uh, məsələn bu şu Türkiyə Cumhuriyeti uh, Cumhurbaşkanınki məsləhətçisi doktor Yasin Aqtay ə, söz qılıb müsəlmanların əslində Allahın naiməti ilə birlik gələn ümmət ikənlikini, amma növbədə bölünüş səbəblik himayəsiz qalğanlıqını, əgər müsəlmanlar birləşsəyidə təqdirdə müsəlmanların gücləndiyinliyinə yiqındı ziyarətçilərinin Xitayın bu yalğancılığına şahid olub. Xitayın Xitay tərəfdə durub elan qıran bu bəyanatlardan

bütünlüyə adadı biz onunkə hər kəs ola İslamğa, müsülmənlərə, alimlərə vəkil qıla bilməyirdi. Allah xalisi Şərq Türkiyəstan müsülmənlərə yardım qılğılıb arımız digərlərini bildirdi. Arqadan Paləstinlik doktor Nevvaf Təkruri Paləstinandakı məşhur hərəkətlərin Paləstin iki və sirdədəki sözçüsü olan güclü kişisi olan Nevvaf Təkruri kimki tajovuzchilar va haddidan oshiqushlarni qo'llab bir safda bo'lar ekan ularni jinoyatda tajovuzchilar bilan sherik bo'lib aloqani bildirdi u so'z yana ey sharq turkiston xalqi islom ummati sizlar bilan birga biz sizlarni xitoy tajovuzchi sharq turkiston musulmonlari tajovuz qiling'uchidir ularni bu safsatlarga parvoma qilmanglar ular setilg'uchilar söz, degan shaklda qattiq so'z ishlatgan so'zda orqadan musulmon o'limalar birligi raisi doktor muhammad abdulkarim so'z qilib e, mazkur o'mak e, zolimning cinayeti, mazkur o'mak zolimning cinayeti va musulmonlarga qarshi haddidin eshish jinoyatini qo'llab quvolib berdi ular olimalar qatoridan o'rin elishi ularniki mumkin emas ular бұл bu Біз biz ularni atalmish ziyoratidan da. ular o'zini musulmonlarnin vakili deb davo qilishdi ular payg'ambar alayhissalom davrida musulmonlarning birligkini buzishga uringan ki Əbibn Əşref qatarlıqlara oxşayırdı. Naaiti qatdıq ibarələri istifadə etdim. Onlar təcavüzçü qatil üçün gəbəli xırdı. Halbuki yiqında müsəlman olmamğan dövlətlər Xitayının Şərq Türkistandakı cinayətlərini irqi qırğınçılıq deyə müəyyənləşdirərsə, bu məxluqlar qopub səllini yoyub özünü atanmış İslam dünyasının vəkilləri deyilib. Bu yadı qoyatdığı bu nəsini kəfir mi qəmmədə qəmmədə bunda düşünürəm. bir yapıldı yap kullandı. Ama bu kıtım ki atan mesiyaretçiler Hıhtay'ın terör gibi den küreş kılı vatka Allah'a dava kıldı. Ben Müslüman ölümler alır birlikte vakaleten atan mesiyaretçilerden kılmış ada, cüda diğerlerini bildirdi. Elbette her bir söz diğer sözden hamlesini beyirip buluşmuş Bütün Arap dünyası en köp tarık alsın deyip şu şekilde tarık attık e, bu sözlerden hamlesini. En mezmunluk yerlerden bu sözlerden ki. Ondan başka Mısırlık e, ölüm ala, Dünya Ahli Sünnet, Sünnet Ölüm Ağla Doktor Cemal Abdüssettar, Yemen Ölümler Hayat Azası Doktor Abdullah Kubeysi, Doktor Abdus Essam Esam Abdüşşafi, Irak Müslümanlar Ölümler Doktor Munir, Digendeki Halkaralık Adukat, Doktor Tarık Şendep, Doktor Celal Erbay, Doktor Mecdi Salim Katarlık, Ölüme Ağla ayrım ayrım söz kılıp bu atılmış ömekninki vatanımızdaki e, bilgilerleştirilere, dünyaya xitoynichalihammasiga qarshi kuchlik bayonotlarnii oxirida xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi raisi e, hidoyatullo u'g'uzxon atalmish dunyo musulmon jamiyatlar kengashi boshchiligidagi omakni sharq turkiston masalasida islom dunyosini ko'zini bo'yash uchun e, bagan bu bayonotlarga bununa qarshi holatda bayonot e'lon qildi hamma tashkilotlarni butun masullari ari turib shaklda bayonatda xitoydan bu xil ziyoratni tashkillash orqaliq islom dunyosini ko'zini bo'yashga hilin ayron ishitishga hil ayron orqaliq sharq turkiston xalqiga irqiy qirg'inchilik yurgizish jinoyatini yoshirishga tirishayotanli islom dunyosi xitoy kommunist partiyasini yolg'onchilik va ko'zbayamchilikqa aldanmasligi kerakligigi shunaq qilib birlashgan davlatlar tashkiloti a xalqaro kechirim tashkiloti musulmon o'limi alavirligi qatorli ko'plagan tashkilotlarni xitoynin sharq turkistondagi jinoyatlarni irqiy qirg'inchilik deb muayyanlashturganligi islom aldidan sharq turkiston masalasini eng tahirsiz masala deb e'tirof qilishi busharq turkiston b zimin ekanligini butun islom dunyosi buni o'rtoq e'tirof qilishi kerak bo'lgan bir masala xuddi palastin qandoq ishhol qilingan zimin deyilgan bo'lsa butun islom dunyosida har qanday bir musulmon har qanday bir davlat odamlai ishhol qilingan zimin dab i'tirof qilgan bo'lsa sharq turkistonni ana shundaq itirof qilish kerak buni shunday bilishi kerak degan shaklda bu bayonotni e'lon qildi mazkur bayonotga dunyoning har qaysi cjoylaridan joylarda kuchlik ta'sirga ega olim olimolir akademiklar mutaxassis alliknacha tashkilot qo'llab imzo qo'ygan bo'lib buni ta'siri ko'rilishga boshildi desak ari ortiq degan bo'lmaymiz qadrli ko'rmadirmiz xo'sh Yine bir haberimizde ödeyelim. Xtay'nın cinayetlerini sürüştü kılıdığan halkaralıq orgallar küçeymekte e, elbette kadirlik görmelerimiz bütün müşünki valla ilan kılınan, aşkarlanan, bunki valla sanaksız delil ispatlığa, delil ispatla tükülüp durusun mu? Xtay'nın numussuzluğu, yüzsüzlük edin. Hiçbir iş olmağındak yana çigranı aça açmay yukurqıdak tətür təşviqatlarını nakil Dünyada xicil bombasının bütün özünü, iç qandaq, iç qımı qandaq, sütdək bütün işini yeni e, məzlumlığa yetişi e, insanı için durduğun bir nesemdir. Bu Xitay'ın tabi etikiyle mi yarışıdırgan, Xitay'dan başka mahluklar da tipi təsir olan bir süpətəmdir. Şimdi bu oğlan bozumu, e, şimdi her yılı nurgun, davamlıq dokulatlarının ilan kılmağalıqını biz haberlerimizde verimiz. nurg'un e, sahilah batlarcha xitoyni jinoyatlari qilayotgan yo'lurg'un okla har qaysi e, nufuzlik organlarvda e'lon qilinib turavdi xitoy uni ta'tir tə tashviqot bilan yep chiqish shuncha tirishgan bo'lsimi yana bularni abtibashrasi ochildigan organlarnimi kuchayganligini bildirdigan bir xabar xalqaro kishilik huquq tashkiloti dolat e'lon qilib yigirma ickinchi yili xitoydan boshlab dunyoning har qaysi joylarida kishilik huquq kirisi iyg'irlashganligini ammo kishilik huquqni yaxshilash uchun harakat qildigan yangi organlarni maydonga kelganligini bildirdi <coughs> kechiringlar amerika vazi xabarda berildi bu xabar bosh shtab nyw york joylashgan kishilik huquqni ko'zs tashkiloti o'n uchkini yanvar kishilik huquq to'g'risida ikki ming yigirma ikkinchi yili to'klati e'lonqilib o'tgan bir yilda yuzga yaqin davlatning kishilik huquq taraqqiyotiga baho bergan do'klati rossiya prezidenti vladimir putinning ukrainaga qilgan hujumidan tartib shii uy'urlarni uchq oshkora turmaga solash qilmashlargacha baholab chiqqan bu yil to'katni xitoyga munosabatlik babida o'tgan yilning oxirida xitoyning har qaysi joylaridagi xaliqni ko'chlara to'kilib ng oxirida ölümçi... ulimchi <coughs> <coughs> kechir ulimchinii 24 to'rtinchi <laughs> noyabrdagi bu o't pojiasidan keyin hammamizga ma'lum butun Xitoyning hamma yerga taqab ketdi bu Xitoy qarshi kirgan butun xitoyda ig'ir <laughs> Xitoyning bu atalmish virus yo'q yo'qitiman <laughs> degan bahoni bilan o'ylarga bosturib buning qilmishiga insonlarning erkinlik erkin qo'yib deb butun xitoy miqyosida chong bir norozilik <laughs> bildirib ko'chalarga chiqib ketganligi o'zini erkinligini talab qilganlikqin bu doklatam shu loyat kirgizgandi xalqaro jamiyatda xitoynin kishilik huquqqilmishiga qarshi besimlarni kun siri kuchayganligi buni ichida amerika qonun maqullab sharq turkistandiki majburiy amgak masalasini majburiy amgakka heiqan shirkatni j ishlab chiqargan mahsulotlarni eksport qilmishiga zarbbaganligi yevropa ittifoqi shunga o'xshash qarorni ma'qullab e, majburiy am aloqadar e, aloqasi bor shirkatlarni hammasni e, o'xshash uh, shaklda e, jazolash tizim haqida qonunlarni qarorlarni olildi degandek masalalar tilga aylandi xo'sh <coughs> yana bir xamizga olsak xitoy bir oy ichida oltmish mingga yaqin odamni virus sababli o'lganligini e'lon qildi agar xitoy buni e'lon qilgan bo'lsa o'zlari hammas albatta ziknimizda buni qancha ko'paytirsak buldi haliqani tushunmiz ham xitoy nayti e'lon qilmas qitirshdi butunlay e, e, o'ziniki virus chunki bu dunyo ishonmaydi dunyo sahiya tashkiloti yillarcha osha virus mazgilda xitoy hisetilib ketgan xitoyninki qo'l ostiga kirib qolgan deb ayblamagan e, organ hammadi davlatlar hammadi dunyo sahiya tashkilotini a shunda xitoyninki yendi turayotgan va dunyoda eng nufuzliq

2023-yil 1 uchinchi yili kunigacha xitoy bo'yicha davolash apparatlarida jami ellik kishi virus bilan yuqumlanishga aloqador sabab bilan doktorxonada o'ldi dedi Xitoy virus bilan yuqumlis sababini. buning ichida 5503 kishi yangi virus bilan yuqumlinsh sababli kelib chiqqan nafasinish iqtidori zaiflashish bilan o'lganligi ellik kishi asosiy kasallik va yangi tutki virus bilan yuqumlanish sababi bu ikkisi qo'shilib o'lganligi shaklda e'lon qildi fransiya xalqaro radiosi o'n oltinchi yanvardagi xabarda hammamizga ma'lum dunyo sahiya tashkiloti o'tgan hafta e'lon qilgan niiida xitoy bagan sollih ma'lumotni xitoydan barliq soliq ma'lumotni talab qilganligini ammo xitoy ta'minlagan solliq ma'lumotga ishonmaydiros demay o'tir deganligini fransiya xalqaro radiosi bu xabarni oxiriga qo'shib qo'ygan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak Şəyin panon bu yolaqan Şərq Türkistanda icra qilinməsi müzakirə qınılı məsələdir. Əlbəttə Şərq Türkistanda yüz bəri batqan bütün cinayətlər cinayətinin baş cinayətçisi bu cinayətlərin baş məsuliyyəti əlbəttə Şəyin panon sözü çünəm deyə barlıq numussuzluqlar bu vəhşiliklərin hamısı onun yol yürüqsüz, onun o buyurma ilə icra qilinməsi mümkün emas qamdır. Bu yəni türde kibir e, değil mi? Hıhtay növete Şarkı Türkistan'da devam kılı atıqan iki yığında e, ıı, hazır mı yığın ekili atı biz günlük haberimizde her yığında ekili atıqan mesulen tülü atı kan, Yani şu hazır icra kılını atıqan bu vekşilik yetmedi Hıhtay'a. Yeni teximbek ilu atıqan kararla ve kıgan ayadı e berilgen dökületle karsak yani aş dökületlerinin özü mühtayının kançık cinayetlerini işle atıqanlığı uçuk körünüp durdu hemde.

яагузуп буядаки чомакчыларга биядаки хадымдарга кылыатыдан бугынды кытай калк торну он төртүнчү январдыки хабары Küştüm Burunbaşı'na başına atılmış ıı, Uyghur Aklı Müraylıq 14 üniversitelik halı kuruldu. Birinci yığını hem de atılmış Uyghur Aklı Müraylıq siyasi kanış yani 13 üniversitelik bir komisinde birinci yığını açılan. 15. yanıvardaki müzakir yığını söz kılgan atılmış Uyghur Aklı Müraylıq ıı, partiye komisinde daim bir komisinde azalardın Van Cenşin ötkende Xi Jinping'in yukarıdaki sözünü tuluk izgirlaştırış, bunu ögünüş. Şimdi yani medeniyet arkalık sende medeniyetinin meyisi mi yok ki sende?

har qandaq narsani o'ylaydi uyimizni selni shaklidintadib hamma narsa kiyim kechak hamma narsa o'zgarishi kerak bu yig'in bu bir yil ichida sharq turkistondagi echiili vaziyatni o'zgarmaydigan allaqadan oldimizda nimaa deyihyoi shundaq sharq turkistonni tabiiy boyliqini bulontalon qilish sharq turkistonni jugrobiylik o'rnini bevosita ya'ni sjugrobiylik o'rnini vosita qilib turib Axtayını küçülendirişten ibaret, rezil məxsidin bişaret bir idi o deyip, küzet küçülü, bu ne Çünkü bir adam, bu yerdir ki, bayılıqlarını qandaq bir taraf kılıç, nurğun xəbərlə çıxdı o anda. Demek her cihetin e, hem bastırıp yoktuş, medeniyet cihetin yoktuş, bayılıkların talan taraj kılış diyendek bu şekilde e, pilallarını tüzü lakin ya de kuzamdı yitəm də bu planı yitəmməm də onu Allah bildi də. Əlbəttə bizlər də bütün gücümüzlə bilən tirişib hərəkət qılışımız kərək. Xoş, yenə bir xəbərimiz gəlsək, Xitay Uyğurlarına Xitaydan çağırını təbrikləşmə məcburladı. Hər il buvətqan tamamilə qalatda işləniyətqan, qılınıb atqan cinayətin bir alətdə. Yeni bir, Ixtay, vatqan, qalette, vatqan, vatqan, bir, bir məsələ emas, əməli ikən atalmish shundaq viruslar yamrayotgan insonlar to'planmasligi kerak bo'lgan diqqat qilishi kerak bo'lgan bir mazgilda xitoyniini hozir echyotganeekin hech bir narsani shunday mazilda va havoning suvuq bo'lishiga qaramay vatanimizniki xitoylir qi shu xitoy o'lkalardiki xitoylarnii unda shaklda mahalla mahalla bono xitoy axborotlarni ko'rmaymizu ammo lekin bu nimissizlik ya'ni o'zining xii qildirolmaydigan bu nimissizlikni bizni vatandagi to na nanaiki yezilaniki mahalla e, ashu butun uydagi odamni chaqirib chiqib majburiy holatda bu xitoyni ijtimoiy fuchr vositada chiqqan xitoyning ijtimoiy fukr vositaida chiqqan ko'rinishlar bu albatta

Bir qonçu sinmimi şunda qara paqayda köz könlə dişidir bu kişilərkindən sonrakin. Eee, Uyğurlar nə şərtlərsən Arxa şəhərdi kentir yığıb çayğın təbrikləş üçün nöqtələrin millilik kiyimlərini keygüzüb yollarda çayğınlıq, şur tovlatqanlıq, ejdaha usuli, künlük usuli, şir oyuntış usuli degəndik. Ya subhanallah. Bir insan min il öylü xiyalıq kemə söyətdi. Kulların birdə Uyğur xalqının bu dərəcəyə düşüb qalışını. Nəmi degan içinəşlik bir hadisə. Yani bir sindi ki kentlerdeki Hıhtay'ın koruyacak emelleri, hatta erlerini mi Hıhtay'ın yangır usulünü oynayışına mecburluğun. Hıhtay yakın yıllardan beri Şarkı Türkistan'daki irki kırgancılık cinayetinin bir kısım müsbüte de asimilasyon e, siyasetini mi icra kılı vatlarımız ki malum. Ve Hıhtay medeniyetinin red kılı bozsa atılmış atanmış esabilik ve bölgünçülük namı da cezalar kılı shu darajada nomussiz ush yo'q man qatnashmayman sedan bu narsaga qatnashqim yo'qmi deymaydd chaqirdimi majbur chiqishga majbur otalmish bayroq salom bayroq chiqirish marosimidanmsizli o'zini xioyqilmaydian numusizlini bu xaliqqshsoaydi xo'sh yana bir imizg kelsak istanbuldagi chag'alliq faoliatda uyg'urlar nomoi qatnashi muhojiratdikilarning g'azibini qo'zg'adi mavu qadrli ko'rirmanimiz albatta mushundaq xabarlarni hech sunmasak bundaq xabarlar oldimizga kelmasa zo'rlab ko'zimizga bir chiqmasa bir axborot organi bilan qanchalik orzu qilaai lekin yuqurida so'zlayotgan shuncha boa umisizli yo senin dining imanın hiçbir nesan musun yani. Sen hem nesini yok atkan bulsan mı, hiçbir nesi kanmıgan bulsun mu, yukurdu körüvatkan, o zulümlü körü sen o okşay, senin bulgan, bir uygur isimlik bir millet, Şarkı Türkistan'da, nimilani körü atkallıkını, yılladın yani bir bütün dünyanın köz aldığı da icra kılın bu vekşilikini, senin milletindin yani şuna. Aşı dergide buzulgan, A şu dərəcədə vəhran bolan məxluqlar var ki, məşu cinayətlərini işlədətqan, qılıwatqan bu numussizlik, bu numussizlərinki, rəsmi orqanlar bolan çətəldiki, konsul xan dilləri vəyəki başqa qurvağan cəmiyyətləri məşıqda işlədigan. Müşündaq numussiz məxluqlarınki, sizin xalqını qırğan qılıwatqan məxluqlar çaqalğan bir yerə verib və onların fəaliyyətinə qatnışib Kayısı yüzün bilen ne hiçbir şekilde mingil ösüm evdeğine akla şekilde bu milletin yüzüge kar sürükügen mahlukla vafızın açımız yandı. Belki uslu oyunu kallanı vatandım mecbur açıqan buluşu mümkün. Onun bir nesi diyemeyim ben elde. Lekin muşu erken dünyada, dünyanın her kaç şeyleri, Türkiye'de memez bu. Muşu erken dünyada yaşayıp

yanvar ilan kılınan asa. 12 yanvar, Hıtay konsuluğun baş konsul ve konsuluğun kadımları bilen Muşu İstanbul'daki Uyghur sanatçıları atılmış, Uyghur sanatçı ve Saudi'lar cemiyetini ziyaret kılınan ve o yada 30 dün köp Uyghur bilen fücuraş kılınan dedi bir adık. Bana haberdi. Konsuluğun özünün en başka koyup duyma ma dünya ma İstanbul Türkler mi Türkiye mi kara biz Uygurlar mı ne kıyamet yani kancık teatr teşvikat yani o'ylab boqaylik xitoyniki madan qanday paylananliini biz uyg'ur yurtdoshimiz buyoi bor'an axlatlarnin hammasi shu xitoyni yurtdoshlari uyg'ur o'siikoisg ularniissiq bahor o'tkazibdimish u issiqni qanday issiq bo'lganligini ko'rsa dunyo oxiratda butun xalqini nafritiga ijtimoiy fir vositalardagi butun yozgan xalqimiz Her kandak köyden adam nefret kıldı bu nesliğinde. Bu bir şeraitte, halkın kırgın kılınsın, sen numussuzlaca, meyli kandak sebebini körüstüp, her kandak bir bahane bilen, atağına onu tutuvelip mecburluğun mecburlu diye, ya ki ama dünyada, Kitapla tuşup kısıtıkan bahaneler geldiysen ama senin atağına, senin bilmem ne mi? Başkalarının halkının atanesinin kıymetli kemez. Yani hiç kimden adanesi... başka birisinin atanesinin uluğamaz ki. O yerde bütün bir halkın kırılı Amma Ama diken hiçbirini karmazdın, numussuzlaşa baralıgan bulsan, bağlan bulsan, senin ne dünya ve ahirette hiç kimden aldı bu bahanenin özür, bu özür anın kabul kılınışı mümkün emez yani. bu xalq haligu qubul qilmaydian mangulik tomg'a urilgan bo'ldi qarab qoqaylik shu suratlarga ic qancha uyg'ur bor kanligini hatto yuqurdagi suratda sabir bug'dom bor hammamizga ma'lum dunyoga mashhur va shu shaklda hamdi o'ylab boqayli bu nima degan bu xalq uchun numus emasmi ya? bu xalq uchun numus emasmi albatta hey. bunung'a xalqimiz bunida numussizlilar xalqimiz dunyoning mayli nardi bo'lsin albatta bu faqatlam istanbulda bo'lgan ish emas hamma yoqda mana shunday har qanday millatning ichidan bir axlat keraksiz vijdon g'urur hech bir narsasi qolmagan maxluqlar bo'lganda qilchilik vijdoni qolma'an ne milleti, ne özü tevbe boğan, medeniyeti yıkılınıp atan hücumlar olsun, yok olsun. Ya. ya insan bir hayvan mı özünün cinsi gibi yıkılınıp atan zulümle, vekşilikle, hayvan mı çıdap duramayı normalde hücum kıldığı başka bir türdeki hayvan, bir, bir top bir iştiki hücum kısmı, tört beş iştiklerinin hemmesi kilip, a hücum kıgan başka hayvan kıtan hücum kıldı ki. Onu ne onu yıraklaştırışı kıtırışı sen bu maxluqlarda ana shunchalik g'urur vijdonni o'z millatiga bo'lgan din imonnitilg'may turai buyerd oshunchalik narsa mqama bu millat aslo kechirmaydi shuni bili bilib olishai yani. mayli nimini degin bu millat hargiz kechirmaydi bu maxluqlarniki qilibyotgan razilliini xo'sh germaniya bilan xitay o'ttirsiniki soda qizil raqmi

19 yanvardak xəbərdə Germaniyanın Çinə təşqiqləsdən Xitay bazarına bolğan təyinəçliyi davamlıq aşqanlığı bu məlumatı Germaniya Səud və Məbləğsədçi Orqanı KTAI-nin çarşamba günü elan etdiyi bahalış nəticəsə hikayəlik bildirilən dünyadakı 2-ci iqtisadi güdvəyə aylandıq Xitaydan Germaniyaya qılğan eksportu 2022-ci il davamlıq aşqan bolsun amma Germaniyanın Xitayğa qılğan eksportu bu tur biraz aşqan. Nəticədə Germaniyanın Xitay ilə bolğan təşqiqləsdəsi künsuri

...Soğutu Kısırlı Rakı'nın şiddet bilen örneği. Gerçi Hıçtay, Germania eksportu için en mühim Soğutu içeriklerinden biri bulup kalan bozumu... ...ama Hıçtay, Germania mallarının en mühim... ...kheylidarları içinde ikinci orundan dörtüncü oruna uçuşup kalan. Demek bu şekilde... E, ...tanfınsızlık, bütün yukarıda dikenimdeki... ...barlık devletle ot durusu buluveren bir eşbiyemdir. Bu, e, çünkü Germania bu ticaretimizde, Avrupa'daki en güçlü devlet buluş Süptü bilen ve çünkü...

albatta bu hafta yuqorida so'zganimizdek bu haaaeng achinishli butun xalqimizni nafratlantirgan bir xabarni sunish qilmaq bo'lib qoldiq albatta xalqimiz o'ziga loyiq shaklda ulara loyiq shaklda inkos bildirodi va bildirib keldi alloh umr basi aytiki programmamizda xabarimizda hafta oxirida a xabarimizda ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته